Oga, I no fit do this job. Cameraman, wait now. Oga, no dey camera me, no dey camera me. Oga, wait. Please wait. Eh? Why won't you do this job? Oga, I want to do that kind of job now, eh? As your wife, as she fresh reach like that, like this now. You wey be old man go marry fresh woman. You want do baby shower now. You dey wear ordinary pants, dey push her small, small. No, no, no. Watch your tongue. Is it a crime for me to marry a beautiful woman? Oga, no say me I do this thing. I no say make you no marry beautiful woman. Oga no fit. My dick go dey rise. My dick go dey stand. E go dey stand. Ah, make she wear shirt. Your dick is not supposed to stand. This is your job. The dick is supposed to control itself. Eh? You dey use Oga, this is baby shower. You know women. It will look as if I'm not romantic now. Oga, this thing no go school. E no go school. E no go school. Ah, how you take say me no stand? Ah, you no go school. No go school. Oga, I don pay you for this work, so you must come and do it. Oga, I no fit do am. I no fit do the work, abeg. No. You no fit do am. You know, Oga, where you dey go? I refund my money. Oga, I no fit refund money. No, refund my money. If you no fit do am, refund my money. Mo no quarrel put. Mo no quarrel put. Wetin go happen? Make she born the pikin, make una born. If una don born, you come call me. I come take baby naming. I come take the naming for una. I come cover am. Make she born. Is that one baby born or baby? If you do it, if born finish now, I come do the naming. I come video camera. Oga, abeg, you dey stress me. You are going with my money. Do baby shower, dey open shirt, dey carry pants. I fresh, see nyash, see everything. You are going with my money. Now they call me for that kind of work again. Oh. Dick no go school. Charlie boy.